Vawisun Ngamana kan fe ding a na, kan vlog ding a na, sawt tak ka vlog ta ngai naw leiin. Tuta mi hi en reng reng ding tawite bek a tling khawma hung vlog kan tih. Vadung kan tlung a hi. Kein kan lawn ṭan an ta. Po hi kan fe ni, keini po. Pathum. Ngaman fe na sawt ta. Kum iengzat zo am ni. Vadung hriet ngai lo kan suk tawp a na hi. Bungpui mawng tieng an naw tieng hi. Bungpui vadung mawng tieng pang. Cachar sung. An hang bei ding a na. An lak thei dim se hriet naw. Thei ang angin hung lang kan ta tawi te tein. Hung entir tawl ding cheu a nih a. Vadung kan tlung ta hi. Hi hi. Vadung hi lai hin an ṭhe a. Hung hril ding cheu a nih. Hi va hi Dirkei nupui ruolin nga an luk a ni hi. Nga luk an luk thei chun chu an la tam tina ni el a nih. Pahniin an ṭhe a. Hi hi va hi Vapul vadung maw an ti. Hi va tieng hi Bungpui vadung a ni chu. Hi tlang. Tieng hi Bungpui, tieng hi Vapul vadung an ti a. Bungpui tieng hin fe loin tieng pang hin kan fe lem ding a nih. Hi. Oh, इतना बड़ा बड़ा। ये दीदी लोग, ये कबरा से मछली पकड़ रहा है। हाँ, छोटा छोटा वाला मिला। ये वाला तो डिमा हासाओ से आया ना, ये नदी तो। हाँ, ये वाला, ये तो Dima Hasao vadung a ni hi. Hi tieng pang hin kan fe ding a nih keini. Aw, an hnik bek bek ne. Hieng tieng pang hi, vadung hi, Vapul vadung an ti tieng pang hi kan thlang lem a na. Nga kan hmu dim chu ka hriet ta naw. A fe ngai lo vawng ei na. Hung a nei ta. Kan nga man dan ding khawm chu. Lenkhang pathum char kan nei a. A lung um khai chi. Len deng chi ka chawi a. Chu chu ringawt chun kan bei ding a nih. Lo hung en ei ti i mei chang ding chu. Bawng dai an lo siem a lai hin. Hi tieng khu vadung khan a, vadung dung an fe chun. A sei taluo ding lei khan. Hi lai tieng hin. Bawng dai tho a ni lei hin. Kan fe lem a nih. Oi. Oi. Oh. Ka sawt khawm um e, ei vlog chu. Dang an hi lel ta ka tui chawi naw. Ka hriet dawk a. Kei le kei ka lan hnem khawm ni. Vadung fe chu in vadung tui dawn ding a ni el ka ta. Tlanga tui far chep chep. Vawng tho ding a na. Mi ek thli lo ni sien la khawm. Rampui hnuoia. Filter vawng tho ding a ni a. Vadung tui. Dawn tawp a nih. Dima Hasao ram vawng a nih. Tlang ram. A hang inkil dan chu chu. Na san ta. Bui lai khan. Ni hai khawm khu tienga um kha. Eini mi haiin. An hnawt zam kha, an kilna tieng tieng. Khu an hang siem naw kha. Chuleiin chun. An umna hi. Hang inkil el an ten ni hai khawm. So, a so. Ruo hlai na. Ni. Hma taka ruo chang sawm a. Voi khat a lo fe ta hlak lei khan. Kan ṭhuoi ni. El kan le hin. A fe ngai thak lo kan na. Ni chu bawm dam an lo hung ding an ti chu hieng tieng hin. Lei khan. Vawisun chu. Mi guide tu ma tawp a nih. Dil keibawng. In la hmu ngai naw chun chu. Lo va saw dil keibawng mi tia. Mari ni le na tlan ni sa. Ngai. An sa an check hai hnik ding dan hi. Lo bet vawng an fak hlak ni ta. Hi tlang. Tlang le tlang kara um ang deu kan ni ta tuhin chu. Hi vak hi. Tower khi. Dawi hieng a mi tower kha. Ni sin la hoi tak hi vak hi chu tlang laia. Hla deu a i zuk hmu thei hlak kha. Hi hi. Dawi hieng tienga mi dei kha ni nawk ta ni sin la ang. Ka hriet dan chun a ni khawm ka ring. Tieng hin ka char mi an hang um bek bek ta naw. Arda. Arda naw le dawi hieng. Pat lem lem ni tang a tih. Hi vak hi, sum hai hi. An line pang el khi. Sum khawmin hi Dima Hasao tienga khi ka ni. Hi vak hi. Mak ve tak a nih. Ram kan lut a. Ka ruolhai ka zuk hmu phak ta naw lei khan. Vadung kan suk nawk an ta. E, khang a te hai kha. Lai khawm khan len khang kei thei di. A vadung hi chu lien bek naw. Ni ṭhal lai ni bawk lei hin. Nga inlawn. Khu lai han chun tam a. Nga inlawn tieng hi chu hmu ding vang nawk hi. Tun a mani ding chu. Ding lai hai khawm kui. Ei ni, ei veng tieng mi hai fe na nung nung tho ni rek ti ka ring. Ei ni hai. Ei teima tawl a. Keini ang deu a teima hi. Ang tam ve a. Hi, kan la. Vadung hi lien lo. First time kan hawng tawp Flipkart a mi kum thla 6 vel chu liem ta. Hi hi. La hawng sak lo kan bo ni ding a nih. Nga lien an tam chun chu hi. Bel thum size a na. An bo ek ve chun an zo tawp. Kum a vang hi bel thum size a na. An awk ve chun chu chu um hle ang a tih. Ulawng an tam e. Nga ulawng khawm. Bawng ek ei thei a. An lo inbum pei hlak an ti chu. Ngar lai kan kam a nih. Hi len kan chawi tlawm a, pathum chau ni lei khan a vadung a chin bawk. Pakhat kan at bawng a kha len pahniin kan insuo a, chun a renga kan kam chu len pali ang chau a ni chu kan kam. A vadung a chin lei hin, man taluo khawm chu beisei um bek nawh. A da kg kan man chun chu kan man tam hle angin kan inngai ding ang chun tu chen a hin. Chun hi, refreshment thingpui sen le buṭhing kan bei ding a nih. Hnik nasa ding a nih hi. Buṭhing tlang ṭha hlawk an ti ang deu kha. E, artui khawm el kan inhung chawi ni awm tak a nih. Hi vai purun le purun sen hai le, purun la khe a nih.